Prohowui zimiksho ngathor atam hili, ali khorumkhavai rāzangda khalei nathum katongali latluishitda, Jishu Khristawui mingli salam sāluishitda lei. Arui izarvana pāshok kahai tuipam hiwui eina ithum machukngarumkhavai sāsa. Mirinli phap matākharar khangashei kachot kachāngwui degree hi ngatei ngateida samphangser. Ning suita kahai, kala ithum khalatta machuklaga ngahānda khalei pava, khiwui vang eina khangashei kachot kachāng sipkasā hi ili shokngasak haokhala? Kachot kachāng atam hili kasā Akhava Varivara kaphā sāngarumchingda khalei, awui khangashiknava khilākkhala? Verse li hāngkahai hi yangakha, hi shitkasangbingli promise mikahai verse na. Varivarana promise sākahaina, ithumli ngashitmi kahai verse na jiakha, khiwui vang eina ithum mirin hi phāching majithukhala? Kakhanang kachot sipkasā hina ithumli khiwui vang eina ngahom zatshon haokhala da khamachuk leiserda leira. Kha mirinli rāda khalei khangashei kachot katongawui wuklung ning hi machuklaga ithumna question sāda khalei hi, Jishu Khristana awui tuili hāngkahai verse 28 pa hi, mavākashung, mavākapaiwui vang eina maningla, kha mikumo ithumwui phap katā hi vātkahaiwui vang einana. Hiwui immediate context li khayang tharan, Paulna aruihonwui kachot kachāng pa hili focus masāila, kha rārāda khalei katang makhavai sāman pa chili ana ngashanlaga chili kharom zatda ji. Verse 18 chi, aruihon samphangda khalei kachot kachāng hiya naoda phongshokki kaji tekhamateili pāndam kapai maleimana ji. Verses 18 eina 28 hi khayang chitharan, theme akhali hi thuklāk eina connect sāda lei. Kachot kachāng kala Varivarawui ultimate purpose hili connect sāda lei. Kha arui ithum verse 28 pa hili machukngarumkhavai sāra. Hili hāngda khalei, Paulna ithumna thei da hāngda lei. Ithumna thei da hāngda khalei pa hi, Varivara hi shāshap pangshapana. Varivara hi authority khaleiya Varivarana, leishi katheiya, faithful kasā, kala mikumo ithum saikorawui mirin hi control sāda khalei Varivarana kaji pa hili hāngda khaleina. Mirinli ithum, mirinli ina kathei, nana kathei kaji pa hi important sālāka. Kathei nana sure sākahai chitharan, kala matailāk eina arui context hi pa hili khayang hitharan, kathei hina ithumli khangashei kachot sipkasā atamli ithumli pangshap khāngkathei kala comfort hi miya. Kha makathei chitharan ningmaong ngasakthuikahai, khangachee, ning pukhangapa, malung kharing kathā hi ithumli khuirāmi. Ot saikora da hili hāngda khalei hi katonga zangser kahaina, kaphāla kashila. Kha hili Paulna matailāk eina hāngda khalei pava, mikumo ithumwui mirinli samphangda khalei kachot kachāng kala problems, circumstances hili hāngda khaleina. Ot saikora hili kaphā sāngarumda khalei hiwui outcome pa hi ithumna chihānda khalei, kahaoda khalei hili mangashunshonmana wo. Iwui ningchāngda khalei, kahaoda khalei chili mangaraichāshonmana wo. Seihā sāda kapo, chihānlāk eina samphanglākra da honkasā, kahaoda khalei chi maungkashok, masamkaphang hi leikapai ithumwui mirinli. Hiwui atam hilina Vareshi shitkasang mi ngasāsālala mi kachungkhana struggle kasā chi hiwui atamlina. Khangashei kachot chitharan, iwui atamva hili Varivarana rākhuithuimi khavai kaji hi ithumwui ningkachāngda. Kha hiwui atam hili Varivarawui ningkachāng, Varivarawui kaphaningwui alungli ungshok khavai da ithum shitsanglaga kachihānva hi ithum hili struggle sāsera. Kachichāwui atamva hili ningkachāng kajiva hili ithum machukthuingarok haowa, pothuingarok haowa. Danielwui lairikli kapā chitharan, khararchan hi samlap eina tāhaosa. Babylonna Israelli rai rātālaga azingshong leida khalei Judah hili rāyuikhuihailaga Jihudinaobing tukchuk thuihao. Babylonli khaung chitharan Nebuchadnezzarna sinā eina mimu akha semkhuilaga khalingkai, ana hukhum miya. Hili makhokharumma mi katongli shatrung kahai meili horsang haora da hukhum mihao. Chitharan Jihudiwui yaronna kathum, Shadrach, Meshach, Abednego, athumna makhorumla leikasā chiwui vang Nebuchadnezzarwui mangāli vānganinga. Nebuchadnezzarna athumli hānga, ina hukhum shokkahai hili nathumna manganāsangakha, mimu semkahai hili makhorumakha, nathumli arui ngalāngda meifa lungli horsang haora da hānghaoda. Chitharan Jihudinao kathum, yaronnao kathumna ngahānkakāva khikhala jiakha, O Nebuchadnezzar, nawui pongli ithumna khikha hāngkhavai maleimana. Chithāsālala ithumna otram khangatha Varena khamalinga meifa eina ithumli kanmishapa. O awunga, napāngwui eina ana ithumli kanmira. Chithāsālala, makanmisālala, O awunga, nana sākakhui sināwui meomu hili ithum otram mangathamara, kala makhorummara da theilu da hili athumna ngahānkāhaoda. Athumna Varivara hi sāshap pangshapana. Ithumna kakhanang kachot phungki kaji, rāki kaji, ana kanmishapa kaji athum shitsanga, theivāya, Varivarana sāshapra kaji hi athum shitsanga. Kha athumna chihānda khalei, kahaoda khalei, chiwui outcome, ningkachāngpa chili rely masāthuihaila, Varivarawui pangshap, Varivarawui authority, awui alungli kaphaning athishurda ungshokki kajipa chili athumna rely sāya kajina. Chili shitsanga kajina wo. Hili athumna hāngda khalei, ithumwui ningkachāng, ithumwui phap katāva, kasā Akhava Varivara china ithumli kanmilākra kajina da. Kha ithumwui ningkachāng chi maungshoksālala, Varivarana ithumwui ningkachāng atam chili marākanmisālala, ithum kalikha eina tangda nana semkahai meomu hili makhorumlākmara. Kha ithumna shitsangda khalei kasā Akhava Varivara chili shitsangchingra kajina. Keyword chi hili zangkahaina wo. Ithumwui ningkachāng, outcome pa chili machihānlakha, Varivarawui kaphaning chiwui alung chili ungshokki kajipa chili athumna chihānda leida. Meifa lungli kachangchangda athumli horsang haowa. Meifa lungli pamda leilaga, shatrung kahai mei chili pamda leilaga, Varivarana athumli marākhangshokmimana wo, makanshokmimana wo. Kha chuida khalei mei chiwui alung chili kazingrao chi horālaga athumli rāngayurmihaoda. Nebuchadnezzarna theilaga, mi mati kazat chi theilaga, matakhak haowa. Chuida khalei mei chiwui china athumli khuikashok chitharan, samphangrik kha eina tangda masāzila leisai jida. Chiwui thili Nebuchadnezzarna, nathumna khorumda khalei Varivarali tekmateimeiranu. Kala ana hukhum mihaoda. Athumna, Jihudinao kathum hina khorumda khalei Varivara hili khipākhana machipatpaimara, maminampaimara, kachipatbing athumli asā rimkazamra, kala athumwui shimlui sākhayāngmira da hānga. Hikathā huimishapa Varivara khangatei maleimana da hānglaga, athumli Babylon ngaleili athumwui otpam hila reisang ngasak haoda. Ithumna expect kasā chi, kachihān chi maungshok sālala, kaphā Varivarā china awui kharinwui alungli ithumwui vang ot sāchingda lei kajiwui shitkasang kachihān chi ithum leiching phalungra. Kazāt raimi khavai seihā kachungkhana sāda leira, kha Varivarāna makhuithui khamila leikapai. Ot chi kahaolāk eina samphanglākra da kahonla leilāka. Kha nana samphangngailāk eina leikasā ot chi nawui ngasotnao khangateina samphangthuihaowa. Shitkasang, mayarnao, shanao, athum kachot kachāng, sipkasāwui alungli ringda kachot kachungkha samphanga. Kha Varivarāna ngashitmi kahai chi athumwui atamli masamphangkhuirarthumada. Hebrews 11 li pākha chiwui khararchan kachungkha samphangda lei. Chihānda khalei, shitsangda ngaraida khalei chi athumwui atamli chi masamphangkhuirarthumana. Shitkasangbingwui katang makhavai tekmateiki kajiwui context li ithumna phaptā phalungki kaji pava, Varivarāwui kharinwui alungli ot saikora sāda khalei hi ithumwui vang hun kaphā khavai, kannā khavai vang maningla kha naoda katang makhavai, kannā khavai vang Varivarāna ot sāda khaleina kaji hi ithum phaptā phalungra. Sāshap pangshapa Varivarā china ithumwui pukhangapā, khangashei, katongawui kaphaningwui alung hili ithumwui mirin hi awui vang tekmatei khavai, kala ithumwui vang phākhavai, Varivarāna iwui mirinli, nawui mirinli khangashei kachot rāda khalei katong hi arrange sāda khaleina. Ithumna phungda khalei cross hi ngavātā khavai, khalāmi khavai, ithumwui ningkachāng atam pa chi Varivarāli va posa, hāngsa. Kha ana, ina ningchāngda khalei atam, ina kahaoda khalei atam chili makhalāmi sālala, makhuirāmi sālala, naoda sokhami sāman samphanglākra kajiwui kachihān kala chiwui perspective pa chi leisa kajina. Maramva mirinli ithumna chihānda khalei hi ungshokda kaphā atam mangli Varivarā hi phāya da khuihaonishi chiva, iwui mirin khangashei hāngkhavai makhalei atamli shitsang kasā chi kali vātang sāmaraoli. Shitkasang hi kathā sāmaraoli. Shimān thuihaipai, ngachei thuihaipai jina. Seihā sāda chihānda khalei chi arui masamphang sālala, chiwui shitkasang ninglumda kachihān pa hi ithum masuitāhaisa. Limit khaleiya mikumo ngasāhaokida, nawui mirinli iwui mirinli arui kakhanang kachot, kachot kachāng shokda khalei katonga hi aruiva ithumva mamachā eina thāda theida khaleina. Varivarāna katonga theida khalei chi ithum khikhala matheivārarmana kajina. Iwui mirin, nawui mirinli kachot rāda khalei, ngasheina kahai, hipa hiva chotna phalunga da akaipa hi ina isolate sālaga mahaipaimana. Kachot kachāng hi apong ngatei ngateida phungda khaleina da. Preigaharniwui relationship apongwui issue ngateida lei, finance wui ngateida lei, naongarābingwui ngateida lei. Chiwui alung chili thāda chamsāda na preiva, preigaharniwui relationship hiva ritna phalunga, chotna phalunga da chipa chi ngatei hāng eina mahaipaimana. Hiya maningchāngmana, hiya maphungrarmana da isolate masāhaipai chi. Kha nawui vang ritlāk eina phungda khalei kachot kachāng hi, rāda khalei hi, hāngkahai thāda ithum phap matārarmana, matheivārarmana. Kha Varivarāwui hakkhamei purpose chili nali shokda khalei chi kathāda fit sāngasakda leilikhala kaji hi Varivarāna katheina. Nawui ning suitāngasakda khalei china mirin hi katang maningmana. Khamong shungmi kahai thāda leida khalei chi Varivarāna mathākhamei, phākhamei apong chi nawui vang, iwui vang ngarānmihaida lei kajina. Ithumwui vang phākhamei Varivarāna ngarānhaida khalei chi yuikhui mamānda muivā khavai awui plan wui alungli ithumwui vang kaphā sāngarumda lei kajina. Josephwui khararchan khayang chitharan, awui amei ngarābingna ali chipatlāk eina, chakshilāk eina treat sāmihaoda. Avāvali kapikhailaga, athumna Josephli Ishmaelnaobingli yorsanghao. Egyptli athumna khuitālaga shipai akhava Potiphar ali tāyorsanghao. Rao sālaga chili kapam chitharan, apreiva hina Josephli ningchānglāk haoda, suiung suivai. Kha Joseph Varivarali leikashi, Varivarali khangachee, shitkasanga mi ngasāhaoda, kayākha shida ali kasuirala a makongluimana. Phonda chiwui kasui chiwui eina yāmhao. Chitharan khayon makhaleipa chili khayon phenhailaga phātop paisanghao. Varivarana mangasāmlākla ali ngachonmi ngayurmida mangla khalatmiya. Nebuchadnezzarwui, Pharaohwui mang hi ana khalatmiluishita. Chitharan Joseph hi khipā, ana khorumda khalei Varivara hi khipālākhala da kathei chitharan, Pharaohna awui azingzangli wungpamkhong chimangna hakkhamei otpam chili haimihaoda. Kala Egyptnao, Egypt ngalei hi yangsangkhavai ali shinnāhaowa. Khararchan chi pāda mamānakha, katangvak chili ameiva ngarābingna ali zakshilāk eina sākahaiwui reconcile hi sākhavai, Varivarawui kharin, awui sāshap pangshap kala kaphā Varivara china iwui mirinli kachot kachāng khangachei samphangda zatrākahai katonga hi Varivarana phākhavai vang sāda khaleina kajiwui acknowledge hi ana mi. Ana ashāmei ngarābingli kathāda hāngkhala jiakha, nathumna ili makaphā sākada phaningsālapai, kha Varivarana chiwui eina kaphā sāmihaowa jida. Kaja aja hithāda mi kachungkhali ringngasakkhavai Varivarana kasāna da Josephna hānghaoda. Ithumwui mirinli kachot kachāng, sip kasā, khangachei circumstances hi ithum phap matāthumana, shokda khalei hi matheivārarthumana. Kha Varivarana katonga chi set up sāmamānlaga, chichumi mamānlaga, awui kaphaning chi ungshokkhavai, khuirākhavai atam kachida ot sāda lei. Ithum ngakai ngakāda mang katheimana. Mai eina mai Jishu Khristali kathei chitharan, katonga hi theishingkhuihaora. Ithum shitsangda ngaraisa. Romans 8:28 hi, Varivarana ot masāthura kha, verse hiva, it doesn't work. Chiwui vang eina Varivarana mangasāmla ithumwui mayuk eina awui kharinwui alung chili ithumwui vang ot sāchingda khaleina. Vareshiwui minister akhawui naomayara hi okathui eina kānthuikahai atam tharan, awui khangachei kachot hi ana phungmamānda Romans 8:28 hi khamachuk chitharan, Varivarana kaphā sāngarumda khalei hi kathāda iwui mirinli shokda khalei hili fit sāda khalei khala kaji ana question sāi. Thikahai inaomayara thikahai hina kathāda hiwui eina iwui mirinli kaphā rāki kaji khala hi masākapai otna da ana machuka. Kha ina realize kasāpava, ana hāngda khalei, ina realize kasāpava, shokda khalei katonga hili i akainao mang thāda theida khaleina. Shokda khalei katonga hi thāda jahaz semda khalei apam, mari eina, iron, steel eina hiri semlaga tara lungli zatkhavai semshokda khalei thāda matakhak kahai otsak kala semda khalei marikhong hi thāi, jahaz hi thāi. Jahaz hi steel eina kasemna. Akai akai hi khalākhuilaga tara lungli horsangni chichiva hi ngaphum thuiserhaora. Khangachā eina steel kala iron hi tarali mangaphongmana. Jahaz kasema akhavāpa hina semsemlaga akai akha napsang napsanglaga naomeikap kaji akaipa hi fix sākahai chitharan, semkupkahai chitharan, mari eina semkakhui chiyākha kharit kahak chi Taruli mangaphumluila, taruli ngaphong zatthuihaowa, hui zatthuihaowa da ana hānga. Kala awui mirin chili machuklaga shokda khalei katonga hi ina machuklala makhuimana, phapla matāmana. Katonga hi khangashei kachot hi phunglaga Romans 8:28 hi kapā chitharan, iwui ning hi ngaphumhai, ngaphumhai ji da ana hānga. Kha shokda khalei katonga hi iwui shitkasang akhava katang makhavaiya, jahaz semda khalei akhavapa hina jahaz hi semkupkahai chitharan, Kasā Akhava Varivarā china maphung phā chaokahai, kashung chaokahai design hi iwui mirin hi ana semshokkahai chitharan, arui ina phungda khalei kakhanang kachot sipkasā hi awui kharinwui alungli naoda iwui vang phākhavai Varivarāna ot sāda lei kaji hi ina shitkasang hi samphanga da hānga. Okathui hi makaphā makhayāna pemkahai, mungda khalei apamna. Khi shokra, khi rāra ithum matheimana. Thangthangwui mirinli sipkasā khangashei kachot ithum apong ngatei ngateida phungchingda leiya. Kha Varivarā china makaphā shokda khalei saikora hiwui eina ithumli kaphā hi khuirāmida leiya. Awui khangarān kala kaphaning, awui khamayāwui alungli, awui naongarābingwui tungli shokngasakda khalei, even the worst thing, kachot kachāng, Varivarāli, Varivarāwui kahāng makhanganāwui khangashei, shitkasang ngazan thuikahai chitharan, vātthuikahai tharan, Varivarāna apong ngatei ngateida ithumwui mirin hi rākda khalei, leikashiwui alungli kharak langda khalei mirin hi katonga hi naoda khayui mirin kala sokhami sākhavai kaphā sāngarumda khaleina kaji hi ithum phaptāphalungra lei. Verse hili khayang hitharan, Varivarāwui promise na jihaira. Thākha promise hi khipāwui vang lākhala? Verse hi kapā chitharan, awui promise hiva mi katongwui vang maningmana, general eina mikahai promise maningmana. Kha hili khayang hitharan, Varivarāli, ali leikashibingli da hāngda leida hili. Varivarāna awui leikashi hiva okathui mibing katongali vāshungngasak kahaina, mikahaina. Kha chiwui alung chili shitkasang eina Varivarāli ithumwui mirin leikashi hi eina response sālaga kharing. Varivarāli leikashi kaji hi mi machungthumana. Ali leikashibingli Varivarāna kathāda tuingashit mihaida lei. Psalm 145:20 li khayang chitharan, Varivarāli leikashi saikorali ana ngākmida lei da hāngda lei. 1 Corinth 8:3 li, Vareli leikashi mili ana theimi da hāngda lei. Varivarāli kathāda leishira, kala ali leishiakha athumna khi sārakhala kajiwui apong saikora hi kathara tuili tharchari eina chichisa sāhaira. John 14:15 li, nathumna ili leishiya jiakha iwui ningkhami hi mayonlu jida lei. Varivarāna ningkhami mikahai, New Testament li ningkhami mikahai hi, hakmeikap kaji ningkhami mikahai hi leikashi mangna. Leikashi manga hi. Shimpan kahai preigaharniwui mirin eina yangsa. Ina ipreivali kayākha leishikhala kaji hi, thangthangwui mirin ringda khaleiwui alung hili ipreivana ili yangda, iwui kasā khavā, iwui tui matui, ina ali kathāda machukmida lei, phaningmida khalei, phaningmida leilikhala kaji hi ngashanlaga theikhuipai. Kala preigaharniwui alungli hiwui evidence hi thang kachida leiphalungki kaji otna. Napreivawui or ipreivawui darkar kasā ningkachāng chi phaningkhami. Ana ili masāngasak khangai maningkachāng chi makasā. phaptākhami, machukvākhami. Chānjam sāda, nagaharala or napreivala chotlāk eina office li vā, ngalangzār haoda, ot chunghaoda zimiksho hi chotlāk eina ungra kaji hi na theikahaina chi. Napreivana mahāngungsālala, i chotda ungra, kashakazā hi, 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 hi ngarānmihaisālu da mahāngungsālala, awui kachot chi nana theivāmida, phaningvāmilaga, awui ningchāngmeithui kaji, shaingaimeithui kaji kashakazā chi ngarānmihai kasā. Shimli khaung chitharan, mathānthup eina sheba sākhami. Khararchan kasā chitharan, ningsanglāk eina nganākhami. Khangashei kachot ning suitākahai chitharan, phap katā chiwui alung chili khāngmida phungmi khangarum, pheomi kathei. Hikathāwui otsak hi leikashiwui eina kharā serna wa. Preikharniwui pā hi hailaga ara, na eina Varivara, i eina Varivarawui leikashi pā hi kathāda nana thangkachida ringchitheida lei, chiwui evidence hi nawui eina Varivarana khi theikhuida leili khala kaji, hi pā hi question sāngai kajina. Nana Varivarali leishida lei kaji hi mirinwui kachot kachāng khangashei atam hili, hilila theipailāk china wa. Khangashei kachot samkaphang chitharan, nana kathāda Varivarali seihā sāda lei. Nawui ningkachāng chiwui mangli ungshung khavai phāda leiakha, nawui leikashi hi mapung kaphā leikashina da khuiga makhuili. Kha kachot kachāng samphangda khalei saikora hili, shitkasang chiwui alung chili thāda Varivarana awui atam chili, awui kaphaningwui alung chili ungshokranu da khānglaga khangarai mi ngasāda leili khala kajina. Varivarali leikashi kaji hi kachot kachāng atam hili, hi einala ithum Varivarali kayākha leishi khala kaji chi, chiwui einala theingasaka. Leikashi hina khāngthei ngasaka jida lei. Leikashi hina ot saikora shitsang ngasaka, chihān ngasaka da hāngda lei. Romans 8:28 hina ithumli remind sāda khalei pāva, ali leikashibingli Varivarana phākhamei apong, phākhamei mirin chi ngarānmihaida lei. Marakhali ana ngarānda khalei hi ithumwui vang comfortable makasā leira, ningla pukhangpāla rāra, phapla makatāla leira, kha awui kharin leida hokhui kahaiya ali leikashibingli ana ngasoda mirin shongza hili ngakhui ngarumzatchingda lei kajina. Verse pā hi theory liva pailāk eina phaptāshap chi. Ning eina machukaga theikahai thā kaji. Kha mirinli khangashei kachot sip kasā samkaphang tharan, ngashitmihaida khalei khamashung tui hi wuklung eina shitsangda ringngarumki kaji, ngarar ngarumki kaji hi ithumwui vang challenging sālāk kahai verse ngasāluihaowa. Spurgeon na kahāng, "Learn to kiss the wave that throws you against the rock of ages," da ana kahāng. Mirinli kachot kachāng khangashei samkaphang saikora chi shitkasang kachihān eina accept kasā hina Jishu Khristali nganaimei thukmeida ngashik ngasaka da Spurgeon hānga. Hakmeikap kaji, kachihān sokhamiwui, promise wui lungli kharing mibingwui mirin hi makangmei, stable sāmeiya. Chiwui vang eina ithumwui mirinli shokda khalei ot saikora, kakhanang kachot sip kasā saikora hina ithumli maringphā ngasak sālala, ngasheilāk sālala, pungapālāk sālala, mirin hi fair makasā thāda leisālala, Varivarana ithumwui vang naoda tongkhavai ana ot sāda lei kaji hi shitkasang hi ithum haichingsa. Psalm 27:14 li kahāng, Proholi ngarailu. Kaping eina ngasoda malung zanlu, ina nathumli kahāngna, Proholi ngarailu da hāngda lei. Nana phungda khalei khangashei kachot arui ithum matheirar sālala, Varivarawui kharinwui alung chili shokda lei. Ali leikashibingli awui kharin chi leida ana ot sāda lei kaji hi ithum mamalaisa. Mirinwui khangashei kachot sip kasā, Sāngda phungranu, shida phungranu, kaphā Varivarana awui naongarābing, ali leikashibingwui vang phākhavai, awui vang tekmateikhavai ot sāda lei da. Kachot kachāng atamli shitsangtitda, chihāntitda, ngararda khalei, mi ngasāda khalei kha, arui pāshoklaga machukrumkahai verse hi nawui vang kakhalat leilāk kahai verse ngasāda leiya. Mirinwui circumstances hina Varivarana ngashitmi kahai hi mangacheilākmara. Kachot kachāng phungrākahai, arui phungda khalei, kala naoda rāki kaji atamli phungki kaji, saikora hi kaphā Varivara china ali leikashibingli, ot saikorali kaphā sāngarumda khalei katonga hi theishingkhui chaongasakhaoki kaji atam, kala chiwui sokhami sāman tekhamatei phongshokki kaji atam chi marāranglaga, ali shitsangda, chihānda ithum ngaraisa. Varena somiranu.